Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa, kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni July shata 28 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang ni hpe na la lu nna, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paw Ginsa Tu Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 13, daw kaji 31 kaw nna 35 htum hta na rai nga ai. Ga shadawn kaga mung, Yesu shanhte hpe kahtap tsun mu ai gaw, sumsing lamu a mungdan gaw, yi hta hkai ai chyinghkrang tum hte bung nga ai. Dai gaw tum abaw shagu hta kaji htum ai tum rai nga timung, kaba wa jang, shat mai lap ni hta grau kaba wa lu ai rai nna, hpun tai nga ai hte, ntsa malen na u ni mung, de a lakung lakying ni hta sa dung nga ma ai, ngu mu ai. Ga shadawn kaga mung, shi shanhte hpe tsun mu ai gaw, sumsing lamu a mungdan gaw, numsha e la nna, muk shadung dang masum hta bang dat wu yang, mahkra hte hpe shawawm dat lu ai matsi hte bung nga ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu gaw sumsing mungdan a lam hpe ga shadawn law law hte anhte hpe hkaw tsun dan nga ai re. Hpa majaw nga yang, sumsing mungdan lam hpe anhte galoi mung dum chye nga lu na matu hte, myit shingran let manu shadan nga lu na matu rai nga ai. Dai ni na aten hta anhte shinggyim masha ni grau nna, Myanmar mungdan kata na masha ni gaw, tinang a mungdan hpe nga mu nga mai hkra, galu kaba hkra, ngwipyaw simsa hkra, n lu gawgap nga ga ai majaw, anhte yawng gaw jam jau jam hkau hkrum nga ga ai re. Anhte gaw mungkan byin ra hta myit ru myit tsang let sha, sak hkrung hkawm sa lai wa nna, hpang na prat hta mung sumsing mungdan a chyeju shamat kau ai re yang, anhte masha tai ai lam gaw sum kaba rai mat na sha rai nga ai. Sumsing mungdan ngu ai gaw mara galaw shara mung n nga ai, myit ru myit yak lam mung n nga ai, si hkrung si htan lam mung n nga ai hte, Karai Kasang hpe myi man chyaw mu lu ai shara rai nga ai. Sumsing mungdan gaw hkum tsup lam, simsa lam, ngwipyaw lam ni hte hpring nga nna, kamsham ai masha ni a matu laksan Karai Kasang lajang da ya ai shara rai nga ai. Ndai mungkan ga a ngwipyaw ai lam gaw jahkring sha rai nga ai. Sumsing mungdan a ngwipyaw ai hte hpring tsup ai lam gaw htani htana rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mung Karai Kasang a sharin shaga ai mungga lam ni hpe hkan nang hkan sa nga let, sumsing mungdan a kashu kasha ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 139 kawn, 143 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Kanu gaw kasha ni hte shaga ai zawn, laika masat 139, anhte tsun ai, Karai Kasang a amyu sha ni gaw, shanhte a kraw kata hta chyoi pra ai wenyi bungli galaw ai a marang e, tinang hkum hpe sasana galaw nga ai. Ndai matsun hpe mungga hkaw ai ni hta gara hku jahkaw na rai. Dai hpe mungga hkaw ai wa gara hku hkan sa na, ndai lam anhte hpe shadum ai gaw, nawku hpung gaw kanu re, kanu gaw shi a kasha ni hpe shaga ai zawn, nawku hpung hkaw tsun ai. Kasha gaw kanu sharin ai hpe, shi hpe kaja shangun mayu ai, shi a akyu matu re ngu nna kam ai. Kasha ni gaw shanhte tsawra hkrum ai ngu ai hpe chye ma ai. Grau nna, kaja ai kanu gaw shi a kasha ni hta Karai Kasang shabyin ai lam shagu hpe mu mada chye lu ai. Shi shanhte a myit tsang ai hpe madat ya ai. Shanhte kaw na sharin la ai. Dinghku hpe up hkang ai tsawra myit gaw kanu hte kasha a tsun shaga jahta ai hpe shading sharai ya ai. Dai hta e, shan nu gaw sharin hkaja la ai shada sharai hkat nna, mai kaja ai hpe ra sharawng ai hta galu kaba wa ai. Dai hte bung ai lam, mungga hkaw ai hta byin ai. Kabu gara shiga ni hpe myit jahtoi ya ai hte, nawku hpung hta shamu shamawt nga ai maren sha re ai wenyi gaw, Karai Kasang a amyu sha ni a kamsham ai hpe na lu nna, misa hkungga shagu hta jaw ang ai mungga hpe hkaw tsun lu na matu mung myit jahtoi ya ai. Hkristan hkaw tsun ai lam gaw, asak hka hpawk a npawt hpe amyu sha ni a salum hte shanhte a htunghking hta mu lu ai. Dai gaw, mungga hkaw tsun ai wa hpe hpa lam hpe tsun na, gara hku tsun na ngu ai hpe karum ya ai. Anhte yawng gaw, tinang a amyu ga hte shaga na hpe ra sharawng ai zawn, anhte a makam masham hta mung, anhte a kanu htunghking, anhte a buga ga hku shaga na ra sharawng ga ai. Shaloi anhte a salum ni mung madat na matu grau shapraw dan ai lam byin nga ai. Ndai ga gaw myit jahtoi ya ai, n-gun jaw ai, atsam ningja hte myit katu shangun ai yungwi hpan mi rai nga ai. Laika masat 140, Madu hte shi a amyu sha ni a lapran, ninghtan ga shaga hkat ai kanu hte nawku hpung a hkrang hpe, mungga hkaw ai wa gaw, shi a hpung masha ni hte shi ni htep hku hkau ai, shi a alum ala re ai nsen, makoi magap ai lam n nga ai, shi a ga shaga, salawat, kabu gara rai, shamu shamawt ai lam ni hte n-gun ban ra ai. Kalang lang mungga gaw ajin aban byin ai zawn rai tim, dai kanu hte nawku hpung myit masin nga taw ai rai jang, kanu e ajin aban nga hpaji jaw ai lam gaw apu asi mayat ai zawn, dai mungga gaw shi a ahkying aten gu jang, kashu kasha ni a salum ni hta galoi mung pu si na re. Laika masat 141. Madu gaw shi a amyu sha ni hte ga shaga na matu, yawng hpe shi a mungsung ni hpe shapraw dan na matu hte, yu mayam masha ni hpe gang dun la na matu, shi a hkrit hkam ai sharin shaga lam ni hte hkang da ai lam ni hta lang ai rupawt ni hpe n shakawn ai n nga lu ga ai. Ginhtim da ai lam gaw, Yesu gaw masha ni a gawng kya ai hte hkrat sum ai lam ni hpe shingtawt lai nna, mu mada ai hta nga ai ngu nna ngai kam ai. Sagu hpung kaji e, hkum hkrit et, nanhte a Kawa gaw nanhte hpe mungdan jaw na ra sharawng nga ai. Luka laika daw kaba 12, kaji 32. Yesu dai wenyi hte hkaw tsun ai. Shi a wenyi hta kabu gara let, kaji kadun ai ni hpe shi a hpang de gang la ai Kawa Karai Kasang hpe shakawn ai. Wa e, nang hpe ngai chyeju dum nngai. Wa e, hpaji byeng ya rawng ai ni hte myit kunghpan ai ni kaw na ndai lam ni hpe nang makoi magap da nhtawm, ma kaji ni hpe madun dan ai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Luka laika daw kaba 10, daw kaji 21. Madu gaw shi a amyu sha ni hte ga shaga ai hpe sharawng ai. Mungga hkaw tsun ai wa mung, dai hte maren sha re ai sharawng awng ai lam hpe, shi hpe madat nga ai ni hpe madun ra nga ai. Laika masat 142. Shada ga shaga ai gaw, tengman ai lam langai hpe matut mahkai ai hta grau ai. Dai gaw, ga shaga pyaw ai kaw na pru wa ai hte, shada da tsawra ai hpe ga si hku nna, shapraw dan ai ni hpe sut su shangun ai. Dai sut su shangun ai lam gaw, arung arai hta n rai, mung jahta ai hta lawm nga nna, tinang hkam sha ai hpe tsun shapraw dan ai ni hta nga ai. Arawn alai shing n rai, makam masham hkan sa tara san san re ai shing n rai, Chyum laika lachyum htai sharin ai maga de yawng mat wa ai mungga hkaw ai lam gaw, salum hte salum, matut mahkai ai lam kaw nna, lam she mat wa ai. Sakramentu daw chyen kumla hpe madun ai. Makam masham gaw madat la ai kaw na hpang nga ai. Na la ai lam gaw Hkristu a lam hkaw tsun ai kaw na hpang ai. Roma laika daw kaba 10, daw kaji 17. Mungga hta tengman ai gaw, tsawm htap ai hte mai kaja ai lam yan rau sa nga ai. N mu mada lu ai tengman ai lam ni hte katsi katsang nga ai, dangrang hkat ai lam ni n lawm ai sha, mai kaja ai hpe hkan shadik na matu, madu lang ai hkrang sumla ni a tsawm htap ai hpe shadan shaleng ya ai. Hpung masha ni a memory hta Maria a matsing sum hting ai zawn, Karai Kasang galaw ya sai mauhpa lam ni hte hpring kabret nga ra ai. Shanhte a salum ni, shanhte hkam la lu sai kabu gara tsawra myit hta tatut magam shachyen sa wa ai kaw na, myit mada ai hta galu kaba wa nna, Chyum laika kaw na ga hkaw shagu gaw hkang da ai lam n rai yang, kumhpa rai nga ai ngu ai hpe dum chye na rai nga ai. Laika masat 143. Htunghking manawt dungsawt hte hkrak re ai mungga hkaw tsun ai lam gaw, yawng hpe ginlung shalawm nna tsun shaga lu ai lam rai nga ai. Myit lu ai lam, shing n rai, masha ni a prat hta tatut manu shadan ai lam ni n lawm ai, majoi baw law ai ga ni n rai nga ai. Nang lu ginlung jahkum lu ai shara hta na a salum mung nga nga ai. Masha ni hpe tinang sawk sagawn da lu ai hkum tsup ai mungga hku nna, masha ni hpe myit jahtoi ya lu ai lam hte, tatut n lawm ai, myit mang ai lam ni hte sha, masha ni hpe myit jahtoi ya ai lam, ndai lahkawng shai hkat ai gaw, ajin aban lagawn lamawn nga ai hte, salum hta hkam sha myit katu ai lam yan shai ai hte maren rai nga ai. Mungga hkaw tsun ai wa gaw, salum ni hpe matut ya ai mauhpa hte yak la ai bungli lu nga ai. Dai gaw, Madu Yesu a salum hte masha ni a salum hpe matut mahkai ya ai rai nga ai. Karai Kasang hte shi a amyu sha ni a lapran shada ga shaga ai gaw, shan a lapran na ga shaka hpe n-gun jaw nhtawm, tsawra makyit sumri hpe grau shangang shakang ya ai. Mungga hkaw dan nga ai aten hta kamsham ai ni a salum ni gaw asin sha nga nna, Karai Kasang hpe shaga na aten jaw ya ai. Madu Karai Kasang hte shi a amyu sha ni gaw lapran masha hpe n ra ai sha, hti n dang ai lam hku nna ading tawk shaga hkat ma ai. Rai tim, hkaw tsun ai shaloi gaw, shanhte a matu marai langai ngai lakung lakap nna, shanhte hkam sha ai hpe shaleng ya na hpe ra ma ai. Dai hpang e gaw, kadai mung kadai, gara hku matut jahta na ngu ai hpe, tinang hkrai lata la ma ai. Karai a mungga gaw madung hku nna htinglu htinglai ya ai wa rai nga nna, jahta hkat ai marai lahkawng sha n rai, hpa lam hpe jahta na ngu nna myit hkut tawn ai lam mung rai nga ai. Anhte gaw tinang a lam hkaw dan ga ai n re ai sha, Madu Hkristu a lam hpe mung, anhte nan Yesu a jaw e nanhte a mayam ni rai nga ga ai lam hpe mung hkaw dan nga ga ai. 2 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 5 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Tsawbung Jau a seng Maria sara ninghtawn Panghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, ya ten hta Karai a hpaji hpe sharin hkam la nga ai ramma shayi shadang sha ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai, yak yak hkak hkak hte sharin hkam la lu sai hpaji hpe manu shadan sa wa ga, hpung a matu kasi kaja tai ai ramma ni byin tai wa lu hkra shakut sa wa ga ngu, yawng hpe n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw sara daw ginwang Namlim Pa Jau a seng Munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Myitkyina sara daw ginwang Mugawng Jau a seng Namsheng mare lawk masum kaw bai wa shanu nga let i, Ganbau magang bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, lai mat wa sai April shata 28 ya, bat hpang 1 ya shana hta Madu hta wundoi mat wa sai Brother Sahkung Tulum a wenyi ngwipyaw hkam ja mungdan hta, Madu a lahpyan hta hkring sa nga lu na matu, anhte Katolik nawku hpung masha ni yawng myit dum akyu hpyi ya ga ngu, tsun shana dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Shili jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Bawlu Hkawn Nu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ndai zawn rai nna, n chye n chyang ai hte RVA de mahkawn kumhpa ni hpyi shawn shang lawm ai lam hta, nambat lu ai hta bai shang lawm hkap la lu sai majaw, machye machyang jaw ya ai Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVA hta magam gun nga ai wa jau hte mama, sara sara ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte grai magam lam hta myit sumnung shingdi ai hte gun hpai daw jau lu ai magam gun kaja ni tai u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, kumhpa hpe i sa la, shagun jaw ya sai kanam kasha rai nga ai Atawm hpe mung grai chyeju dum ai. Atawm myit ai lam shagu hta Madu Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose Ja Awk Seng Nam Um buga suk ngai lawk hta shanu nga ai Monica Singhkang Roi Ja gaw shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ma ni na lahkawng lang na tara laika sharin hpawng hpe i ngwipyaw ai hte sharin ya sai Mose na mama kaba Bawk Ja, sara Lahtaw Naw Naw, sara Zinghtung Seng Naw, Namhpak Hka na mama Maran Hkawn Mai, sara Num Kai Htang, Nam Um na sara Yawsep Zinghtung Gam Awng ni hte lai mat wa sai Ebri shata 6 ya shani kaw nna 13 ya shani du hkra, ma ni a sumsi lahkawng hpe Karai a tara lam ni hpe sharin ya sai yawng hpe i nachying wa chyeju dum dat lu nngai. Matut nna tara laika hpe sharin hkam la sai ma ni hkum dingdek mung, hpung lam hta magrau grang grang atsam rawng, Karai magam bungli ni hpe gun hpai ai shayi shadang sha ni law law pru wa ai ginra she rai u ga, matut nna mung, shaning shagu na ma ni tara mungga sharin ai lamang hpe bai lu galaw na matu, shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa ji npan yawng hte Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi hkrum ya rit nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, shingwi shi Mary Lu Mai shangwi shapyaw da ai, Ngai tsaw ai nu yan wa ngu ai yungwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten mi wa mung Shili jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai. Bawlu Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, Shili jau ginwang na Namginli mare hta shanu nga ai. Atung Maria Shadau Lu, Hkan Nu Hkan Moi, Hkan Woi Di ni yawng hkra hpe Karai Kasang grau nna lanu lahku bausin ya ai hte, nta masha yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, matut na atung mung grau grau asak galu ai chyeju hkam la lu ga. Myi man yaw shada magam bungli yawng mung, Karai Wa chyeju hte awng dang ai chyeju hkam la lu ga ngu, ngai kasha kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw jau ginwang, Japu mare hta shanu nga nna ya, mung masa a majaw Shwezet buga kaw du taw nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta myu hte mungdan a matu shawng lam hta ru yak jam jau hkam let, majan gasat nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let hkawm sa lu mu ga matu laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Lamlipa jau aseng Hkasan sara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn Pumtsip ma hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten mung masa hpyen masa a majaw, buga na kahtawng masha ni hte tsan gang nga ai rai tim, online hku nna hkrum shaga lu ai majaw, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, anhte a mungdaw mungdan alawan shang ngwipyaw simsa wa lu ga matu, machyi makaw hkrum nna, tsi gawk tsi rung hkan, tsi si hkam la nga ai nu wa hpunau ni, kaji kaba yawng hte hpe mung Madu Karai Kasang shamai shatsai ya ai n-gun atsam chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung jau aseng Maria sara ninghtawn, Panghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten, Miwa mung Hungku kaw du taw nga ai Rita Pausak Bawkpa gaw, anhte a kanu mungdan lawan dik ai hku simsa wa u ga, shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng n-gun awai hkap madat la lu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu Sha Ninghtawn Baga Rai Mare kaw nga lai wa nna, ya Mugawng Jau Ginwang, Namsheng Mare lawk masum kaw shanu nga let, Kanbau bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum hta du taw nga ai. Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Hpa Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe n chyu n dawng, shatan n hkan nga ai manaw manang ni hte, ngai hpe e galoi mung krum madi shadaw, lam madun matsun ya nga ai manaw manang ni yawng, madat hkam la lu mu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Wonbau Jau Ginwang, Jamga Mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingchung kaw shanu nga ai Esta Dashi Hkawn Ra gaw, ya ten Yinjang kaw sasana magam gun hpai nga ai Sara Lum Dau hte nta masha ni, Sarama Hkawn Tawng gun dinghku nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi mang yaw shada ai magam bungli lam shagu awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga matu, Yinjang kaw shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Aseng, Zaubung Mare kaw nga lai wa nna ya, Shwili Ginwang, Dingga Nganawng Pa Mare kaw shanu nga ai Maria Shadau Seng Pan gaw, lai wa sai May shata 13 kaw dinghku de ai 7 ning hpring la lu sai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn ai. Matut nna, tsawra dik ai ningrum tau wa Joseph Npui Brang Di mung, grau nna makam-sham lam hta ngang kang sadi dung ai dinghku a kawa byin tai wa u ga, Kuyan Moi asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, anhte kashu kasha kanam ni hpe grau nna chye woi zinlum lu ai kaji kawoi tai wa lu mu ga, ngu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa ni gaw, Balu Hkawn Nu, Lazing Htu Ting, Maria Shadau Seng Pan ni hku nna laksan hpyi shawn da ai. Ngai Tsaw Ai Nu Yan Wa ngu ai yung e mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.